meneladani akhlak dan meningkatkan cinta kepada Rasul. Urang sadayana paham, urang sadayana kuninga bahwa Rasulullah itu adalah sumber suri tauladan. Rasul itu umat manusia yang paling sempurna. Ya. Geningan naon dina syairan teh Muhammadun basyarun wa laisa kal basari yakutatun hajarun wa laisa kal hajari. Memang Kangjeng Nabi teh manusia seperti halnya manusia biasa, seperti urang tuang leueut, ibak, kulem dan lain sebagainya. Tapi wa laisa kal basari, tidak seperti Rasul itu manusia biasa, tapi beda dengan manusia biasa siga urang. Ya, beda naon? Rasul itu maha sempurna dibanding dengan urang, padahal sami-sami manusia. Seperti halnya yakutatun hajarun walaysa kal hajari. Intan yakut itu adalah dibahasakannya adalah batu, tapi bukan seperti batu koral yang ada di jalanan. Tentu harga nage benten mahal harganya. Ya, Rasul jalmi tapi sanes jalmi biasa siga urang. Anjeunna mah jalmi anu mahal, ya, anu mulia dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah Rasul anu termahal anu termulia itu adalah sebagai nabi terakhir, nabi urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana sing diangken jadi umat mantenana kalayan keng syafaatul uzma jaga di alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ayat suci Al-Qur'an anu ngadugikeun nerangkeun perkawis suri tauladan adalah surah Al-Ahzab ayat 20 hiji leres. Bisi lepat tinggal nya dina surah Al-Ahzab anu bunyi nate sapertos kieu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Teman-teman parantos aya dina diri Rasulullah itu uswah hasanah, suri teladan anu sae. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, nyaeta pikeun jalma anu mengharap rahmat Allah sareng mengharap yakin iman akan kedatangan hari akhir. Wa dzakarallaha katsira, sareng jalmi-jalmi anu seueur emutna ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, dina surah Al-Ahzab eta tos jelas dijelaskeun bahwa dina diri Rasulullah itu nampak suri tauladan, ya, uswatun hasanah, suri teladan yang baik, ya, anu pantas dijadikan contoh ke urang sadayana, karena Rasul adalah makhluk paling sempurna, dimulai tata bahasa, tingkah laku, cara gaya berkomunikasi, berpakaian, semuanya mengandung akhlak anu mulia. Teras kenapa Rasul dicarioskeun sebagai sumber suri tauladan anu mulia? Karena Rasul diamanahan ku Allah Subhanahu wa taala 4 sifat, ya, 4 sifat. Nah, Rasul diamanahan ku Allah 4 sifat karena tentu anu dihadapi ku Kangjeng Rasul teh bukan hanya orang muslim saja, tetapi juga orang kafir, ya, Nasrani dan Yahudi. Maka dibekalan ku Allah 4 sifat. Sifat anu kahiji nyaeta as-sidqu, sifat sidik, jujur atau benar. Jadi tidak mungkin Rasul itu al-kadzib, tidak mungkin berbohong. Dalam menyampaikan wahyu
hukum-hukum dari Allah bukan menurut hawa nafsu, tapi itu benar-benar wahyu yang diwahyukan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, surah An-Najm geningan ayat seberapa? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jadi apa yang disampaikan Rasul kepada umat muslim bukan kehendak hawa nafsunya, tapi benar-benar wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mun urang makan menyampaikan hukum mungkin saja bisa saja menurut hawa nafsu, menurut kelompok golongannya. Karena ini kelompoknya nyari dalil supaya membenarkan kelompoknya, kan begitu. Beda lagi dengan ulama, ya. Beda lagi dengan ulama. Ulama itu menyampaikan hukum ada ijma, ya, disebut ijma ulama. Ulama pun menyampaikan hukum kalau dapat pendapat sendiri, ya tidak baik diterima. Kalau sudah mendapatkan ijma, ya baru itu bisa dijadikan hukum. Kan dari orang banyak nganggo hukum teh mun teu kuat ka Al-Qur'an lumpat kana hadis. Teu kuat kana hadis lumpat kana ijma ulama. Teu kuat kana ijma ulama aya kias. Urang mah kitu, aya kias teh siga kumaha, kias teh siga kieu. Misalkan ai anjing teh najisna najis mubola tuh. Terus ari babi kumaha? Kiaskeun kana anjing teh eta kias ngaranna. Ya, eta ngaranna kias. Ucing teh najisna najis mutawasito misalkan. Ari hayam kumaha? Nya dikiaskeun kadinya. Itu namina kias. Nah, jadi keur urang mah mun teu kailmuan Quran, oh aya nu leuwih mudah hadis. Teu kailmuan hadis, teu kaotakan, teu kapikiran, aya ijma ulama. Teu kaotakan keneh, teu kahati, aya kias. Insya Allah. Di mana tadi teh belok nanti? Asidku. Rasul itu diamanahan sifat sidik, jujur dan benar. Baik jujur terhadap manusia ataupun jujur kepada Allah. Tidak mungkin dan mustahil bagi Rasul itu al-kadzib, bohong. Yang suka berbohong siapa? Kurangnya suka bohong mah. Terus gitu Bapak Ibu? Nya ngaku welah ngaku, kurang mah sok sering bohong. Ya, terutama bapak-bapak, ka ibu, ka istri nanya disuruhkeun artos teu masihan da teu aya padahal ku ibu ku si istri na dipilari aya nyelepet dina kopea. Nah itu berbohong. Urang mah mun dagang ya mang ieu sabaraha kopea BHS hargana 150.000. Ah mang mahal teuing 100 we atuh ceuk teu dituna ge teu meunang. Padahal itu dengan 70. Urang mah berbohong. Hayang laku dagangan kadang-kadang urang mah dicampuran ku bohong, dicampuran ku sumpah mi Allah teu dituna kitu sakitu. Eta mah urang. Kanjeng Rasul mah tidak ya. Bahkan Kanjeng Rasul mah diwartoskeun ieu barang teh modalan teu ditu sakieu. Sok anjeun arek ngaleuwihan sabaraha. Eta Kanjeng Rasul. Makana Siti Khadijah waktu janten majikanana janten bosna sangat beruntung mendapatkan seorang pedagang yang hasil setiap kali berdagang barangnya habis terus. Ya. Cek bahasa urang mah naon geuninganan bahasa tukang dagang teh laris manis Tanjung Kimpul, barang habis duit kumpul. Beruntung Siti Khadijah. Ari urang mah dagang teh sok dibarengan ku sumpah jeung bohong. Da emang nage urang mah lamun ayeuna dagang dibejakeun harga nu sabener-bener ada tetep moal percaya. Dan geus kapiheulaan ku loba anu bohong. Tapi teu naon
tong nurutan Kangjeng Rasul oge perkawis ngabijakeun modalna mah teu sawios da moal ka undang moal bisa jeung moal anu percaya tos we kieu lamun aya nawar can gede mah untungna tong mah kadikeun gitu kan ya. Paling alasanna aduh sakitu mah kirang ageng untungna tos kitu aya untungan kan kurang ge mending keneh kitu daripada teu ditunda ge can beunang kan eta bohong ya namina kadib ya berbohong. Bagi Rasul itu haram berbohong. Nu kadua, Rasul itu diamanahan ku Allah sifat al-amin, amanah, terpercaya. Ya, pada terkenalnya pada usia 35 tahun Kanjeng Nabi diberi gelar al-amin. Ya, al-amanah, terpercaya dan dapat dipercaya. Ya. Apa yang disampaikannya benar-benar terpercaya. Jangankan para sahabat dan kaum muslimin, musuh lagi percaya sebenarnya maka Kanjeng Nabi. Karena kejujuran Kanjeng Nabi, karena akhlak Kanjeng Nabi. Abu Jahal sendiri yang memusuhi Rasul, yang menentang Allah, percaya karena kejujuran Kanjeng Nabi. Lalu kenapa Abu Jahal tidak mau iman? Bukan tidak percaya kepada Nabi, tapi Abu Jahal tidak mau mengikuti apa yang disampaikan oleh Nabi. Ya. Gengsi mencet orang. Ya. Jadi Abu Jahal sendiri sebenarnya percaya kepada Nabi. Nabi itu baik, Nabi itu jujur dan benar. Tapi Abu Jahal tidak mau mengimani apa yang disampaikan. Al-amanah, terpercaya. Tidak mungkin bagi Rasul itu al-khianat, khianat. Ya, tidak mungkin khianat. Tidak mungkin mencederai, mengkhianati apa yang sudah diamanahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, urang mah kadang-kadang sifat khianat sok aya keneh. Ya. Ketika mendapatkan amanah, misalnya amanah titipan ini harus disampaikan kepada seseorang sekian rupiah misalkan, maka yang tersampaikan hanya separuhnya saja. Anu satengah nanti ka mana? Banyak alasan ini dan itu namanya khianat. Ya. Khianat, mengganggu, mengambil hak orang lain. Amanah. Maka periwados berat ngagaduhan anak didik yang diamanahi dengan kawan-kawan punya anak didik ya, yang notabene-nya adalah yatim dan duafa. Sok aya kalana pamarsa ya masihan amplop teuing naon eusina mah teu apal da can dibuka ngan ku periwados supaya tegas ieu teh keur saha itu ieu teh keur saha oh ieu mah keur usaha gitu asupkeun tapi lamun ieu nitip ka barudak ku periwados disanggakeun ka Purbojo ieu nitip ke barudak bagikeun gitu ku Purbojo teh dibagikeun lamun ternyata kurang jumlah barudak misalkan 20 ya ari duit teh pas ari duit teh ngan aya 180 misalkan maka ditambahan ku periwados 10.000 supaya pas 10.000 ya Pak. Nah itu ya memang karena itu amanah ya, amanah. Alhamdulillah oke itu masihan kurang. Jadi pun boyo kapaksa nambahan. Ya, lamun pas teu aya amal ibadah dan nambahan gitu. Saya teh sering gitu teh nya anu masihan ngabagikeun barudak, lamun dibagikeun ku anjeunna berenang karunya nu teu kapasihan, maka carana dititipkeun. Aya dititipkeun mah kumaha? Urang gitu nya sebagai tuan rumah. Tapi kan lamun di bawah 10.000 mah barudak bisi kurang bunga gitu, minimal 10.000 maka ditambahan. Nah, mudah-mudahan pirwati sadayana dipangersa peribados sing amanah. Amin ya rabbal alamin. Nu katilu Kangjeng Rasul teh diamanahan sifat tabligh, menyampaikan ya.
Menyampaikan apa? Menyampaikan hukum, ya, dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan disampaikannya hukum-hukum Allah sampailah kepada kita, sehingga kita bisa tahu siapa kita dan siapa Tuhan kita. Tahu mana yang hak, mana yang batil. Tahu nama tahu, tapi karena urang dina diri urang aya hawa nafsu anu gede, kadang-kadang sifat kanyaho eta teh dilabrak, sering dilabrak nyaho ieu teh teu meunang, masih kini sering dilaku, itu sifat urang. Tapi mudah-mudahan ya sanos barejeun kitu kita ini mendapatkan gelar dari Nabi ummatun mudhimatun warubun ghafur. Ketika kolam dahulu disuruh menulis oleh Allah, ya kolam uktub, wahai kolam geura nulis anjeun. Si kolam teh kaget mendapatkan tugas dari Allah, tugas nulis naon gitu nya. Ku ayana kaget kata kolam teh jadi bulah, terus ujungna nitik gitu terus bangsanya. Sehingga di pesantren-pesantren kitab kuning mah ngalogat kitab gundul teh make kolam eta nu tina kaleng, beulah eta kolam di ujungna aya titik, dicocolkeun kana mangsi terus dituliskeun. Tah sejarahna kolam beulah eta teh di harita ketika Allah menciptakan makhluk terbesar kolam, ya. Terus ku Allah disuruh menulis, kaget harus menulis apa? Apa yang ditulis? Yang ditulisnya adalah bagi umat Nabi Muhammad itu ummatun mudhibatun warubun ghafur, umat yang berdosa warubun ghafur, tapi Allah zat yang maha pengampun. Dengan catatan kita mau bertobat, mau memperbaiki diri, beristighfar, mohon ampun kepada Allah. Insya Allah sebanyak apapun dosa-dosa seseorang selama hayat masih di kandung badan, selama itu pula mau mohon ampun kepada Allah, maka siapa lagi yang akan mampu menghapus dosa-dosa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kecil hati, ya, kita banyak dosa, tunggul di parut, catang di rumpa, tukang bobo, tukang taro, tukang merosotkeun tali. Tong alit mana selama urang nyawa masih aya dina badan, bertobatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dosa urang sagede mimbar, rahmat Allah 2 kali lipat daripada mimbar. Dosa urang sagede Masjid Al-Ikhwan, rahmat maghfirah Allah 2 kali lipat Masjid Al-Ikhwan. Alhamdulillah. Sing sering we tobatna ka Allah. Banyak dosa, tobatna perbanyak deui. Hari ini jam ini berdosa, jam berikutnya tobat. Atuh hari gitu mata tobat sampel nahaonan, ya. Tobat sampel tobat tapi dosa deui, tobat tapi dosa deui. Mending begitu daripada terus berdosa, bertobat, tobat, ya. Tobat, aina dosa tobat bersih. Perkara jam berikutnya teu apal aina dosa, pas dosa nya tobat deui. Dosa tobat deui. Nah, hari urang dibiasakeun tobat mah insya Allah harapan besar ketika ruh menghembuskan jiwa ini menghembuskan ruh akhirnya, harapan besar kita sedang ada dalam tobat. Coba lamun ditunggu anggewe tobat teh geus kolot, geus umur 60-70 tahun, nya si eta apa itu umur aya sampai 70 tahun buat yang isukan gekoi, ya. Teu aya nu apal. Makana untuk taubat jangan ditunda-tunda. Hari ini kita berdosa, hari ini itu pula kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam saja sudah mencontohkan kepada kita, padahal beliau tidak pernah berdosa. Beliau maksum dari dosa-dosa, tapi beliau beristighfar kepada Allah hingga 100 kali dalam satu hari. Ya ayuhan nas tubu ilallah
fa inni atubu fil yaumi mi'ata marrah. Wahai manusia, bertobatlah, istighfarlah, mohon ampunlah kepada Allah, karena aku saja beristighfar kepada Allah hingga 100 kali. Ini Rasulullah. Bagaimana dengan kita yang setiap hari, setiap saat berdosa? Maka terus lakukan tobat setiap hari dan setiap saat juga. Ya, innal hasana yudhibnas sayyi'at. Sing yakin dengan dalil itu Al-Quran ya. Kebaikan itu dapat menghapuskan keburukan. Ngan merentong kieu ari dosa sagede masjid, ari tobat sagede mimbar, atunya moal eleng. Ya, moal bersih eta dosana. Jadi lamun urang dosa gede tobat nanti kudu leuwih pohara deui. Kudu leuwih gede deui. Teu bisa tobat leuwih gede bantu ku lain. Bantuna kumaha ku sedekah. Bantuna kumaha ku silaturahim. Bantuna kumaha ku tilawah dibantu. Ya, tong istighfar hunkul. Bisi istighfar urang anu ngan 3 guruhul atawa ngan 100 siki paling loba teu mampu ngabersihan eta dosa urang nu gede, dibantu ku sedekah, dibantu ku silaturahim, dibantu ku kerja bakti, dibantu ku tilawah Quran dan lain sebagainya. Insya Allah dosa yang besar itu sedikit demi sedikit akan terkikis habis. Ayat anu katilu, Rasul diamanahan sifat tabligh, menyampaikan apa yang disampaikan oleh Rasul itu benar adanya. Maka wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Al-Quran kami terdapat banyak bangsa. Al-Quran surah Al-Hasr ayat 7 kami terdapat. Wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa saja yang didatangkan oleh Rasul kepadamu, fakhudhuhu, silahkan laksanakan, silahkan ambil. Wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa saja yang dicegah, dilarang, fantahu, jauhi sejauh-jauhnya, hindari, tinggalkan. Lalu yang terakhir, Rasulullah diamanahkan ya, oleh Allah Subhanahu wa taala. Suri tauladan yang keempat adalah faton, cerdas, pintar kanjeng Rasulnya. Padahal Rasul teu caritakeun paut-paut acannya. Tomboroning masuk ke perguruan tinggi paudihan, hantu bahkan dina sholawat mah disebut lagi al-ummi. Rasul itu yang tidak pernah menulis, ya, yang tidak pernah menulis. Rasul tidak pernah mengenyang pendidikan PAUD, TK, SD, SMP, SMA, perguruan tidak. Tapi Rasul langsung perguruan tingginya dengan dosen, maha dosen, yaitu malaikat Jibril. Ya, dosennya malaikat Jibril. Rasul banyak. Tak urang oge mun hayang deket jeung malaikat Jibril, ya. Sing minang bae dipanggil malaikat Jibril, ya. Ya Sayyidina Jibril. Ai Jibril teh tukang naon? Tugasna menyampaikan wahyu. Ya Sayyidina Mikail. Mikail tugasnya apa? Menyampaikan rezeki. Komo masalah rezekinya. Panggil malaikat Mikail. Ya Sayyidina Mikail. Ya Sayyidina Israfil. Israfil tugasnya apa? Memium sangkakala, ya. Alhamdulillah kan untung nanti malaikat Israfil diberi nafsu ku Allah. Lamun malaikat Israfil diberi nafsu ku Allah ningali jelema maksiat ditiup eta sangkakala hancur kabeh. Kan teu diberi nafsu. Ya Sayyidina Iqra'il tong maka datang. Keheula eta keheula. Ya. Dipanggil opatan malaikat. Ya Sayyidina Iqra'il. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Waliullah, gitu ya. Insya Allah nama-nama itu apabila sering disebut maka akan masuk ke dalam ruh kita, dan setiap permohonan dan doa kita, harapan besar akan lebih cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fatona, pintar dan cerdas.
Bagaimana tidak tuh ya? Rasul itu pinter, Rasul panglima perang ya. Rasul itu tokoh yang ditokohkan di Arab, di Mekah, di Madinah. Rasul itu pendidik umat. Rasul itu kepala rumah tangga yang bijaksana ya. Maka pantas dan wajib bagi Rasul adalah fatona, cerdas, pintar. Tidak mungkin Rasul, dan haram bagi Rasul al-balada, bodoh. Tidak mungkin bagi Rasul itu bodoh. Lalu kenapa tuh Rasul tidak bisa nulis? Ya, meureun kieu nya ceuk urang mah pangna Rasul teu nulis ketika Rasul mendapatkan wahyu Al-Qur'an nahan teu ditulis ku Rasul. Bisi jeung bilih jeung bisi aya nu nganggap bahwa ieu Qur'an teh karangan Rasul. Ya, makanya Rasul hanya membacakan saja, ini sesuai wahyu yang diwahyukan dari Allah, ayat ini silakan tulis ya. Lamun dicatat ke Rasul langsung bisa jadi suudon tah, jangankan orang kafir menurutnya, orang muslim lagi bisa jadi rada buruk sangka bahwa wah ieu menemukan sendiri. Nah, makanya Rasul al-ummi tidak pernah menulis ya. Kabungkur Quran tadinya ditulisnya kepada sahabat. Karena teu acan aya kertas, teu acan aya buku, ditulis teh dina kulit, dina kelapa korma, dina batu, ya, dina papan. Selain dihafal oleh para sahabat. Ya, ketika Rasul sudah dipanggil oleh Allah, harus menghadap Allah, kembali kepada Allah, para sahabat, tinggal para sahabat. Lalu dengan berjalannya waktu, para sahabat penghafal Quran pun banyak yang syahid, banyak yang meninggal dunia. Maka sahabat yang ada yang di sesepuhanku Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali berinisiatif untuk mengumpulkan Al-Quran karena dikhawatirkan para penghafal Qurannya gugur, nanti siapa yang akan melanjutkan. Maka sepakatlah asalama ayat tentang itu menang karena itu ayat perintah Rasul. Ternyata setelah ijma para sahabat, kesimpulannya dibolehkan untuk disatukan dalam sebuah buku dari surat pertama sampai surat terakhir ya. Hanya saja tidak sesuai surat yang pertama diwahyukan ditulis di awal surat, tidak ya, dengan yang akhir disimpan di akhir, tidak itu. Karena kita tahu yang paling pertama itu yang populer adalah surah Al-Alaq, terus ayat 1 sampai 5. Ayat yang terakhir surat Natuh anu ayat pentinganan al-yauma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakumul islam di Dina, itu ayat yang terakhir. Tapi yang surat yang pertama turun tidak disimpan di awal, surat yang terakhir pun tidak disimpan di akhir. Gitu. Nah, jadi hadirin Bapak Ibu rahimakumullah, Rasul menjadi sumber tauladan karena Rasul diamanahi 4 sifat oleh Allah Subhanahu wa taala. 1, as-sidqu, jujur dan benar, tidak mungkin bagi Rasul al-kadzib. 2, sifat Rasul itu at-tabligh, tidak mungkin kitman, menyembunyikan. Yang 3, amanah, tidak mungkin khianat. Dan yang 4, fatona, tidak mungkin balada. Lalu yang berikutnya masih ada waktu gitu, masih ayahnya 5 menit dari. Setelah meneladani akhlaknya, oh ya masih banyak katanya akhlak lagi, jangan sampai ke seperti sunnah-sunnah Nabi. Sampai jelas saya tinggalnya sunnah Nabi. Apa sunnah Nabi yang paling murah dan mudah balanya? Dawam wudu. Silahkan kapan saja, mau kemana saja, wudu dulu ya. Mau tidur wudu dulu. Tidak hanya untuk sholat dan ngaji saja. Mau tidur pun wudu dulu, mau bepergian wudu dulu. Apalagi zikrullah pagi dan petang, biasakan, budayakan zikir kepada Allah pagi dan petang ya. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila
bertasbihlah, memahasucikan Allah di waktu pagi dan petang. Itu sunnah Rasulullah. Kemudian apa lagi? Sholat duha, lakukan setiap pagi walaupun hanya 2 rakaat saja. Ya, karena apa? Kata Rasul, setiap persendian kita ini dituntut untuk bersedekah. Nah, sedekah persendian kita ini adalah dengan sholat duha. Lalu apalagi sunnah Rasulullah yang harus kita teladani? Bangun malam di sepertiga malam untuk qiyamul lail, sholat malam. Kan baik itu seperti Rasul jumlah rakaatna 11 rakaat hingga 13 rakaat. Kurang matunya minimal 2 rakaat. Oke, yang penting istiqomah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Mudah-mudahan dengan tahajud itu kita diangkat derajat ke makom terpuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Jadi mungkin aya anu misalkan pemilihan RW kan, jadi RW teh derajatnya tinggi dibanding urang anu sanes RW. Ternyata parbut misalkan urang jadi RW, video yang jadi RW sing loba we tahajud. Ya insyaallah aya asaka maqamam mahmuda. Da Pak RW ge Pak Ukon eta teh meunang tahajud ulah lawan. Meunang tahajud eta teh nya jeung Yasin. Beres menjadi RW henteu deui. Eta mah heureuy kita Pak RW hapunten ya. Hapunten tong dianggap bener nya. Nah, tahajud sunnah Rasulullah. Apalagi yang mudah-mudah saja ya, yang tidak harus pakai dana. Silaturahim. Silaturahim seperti halnya sekarang ini kita niatkan silaturahim. Ya, kata Nabi, barang siapa yang ingin dijembarkan rezekinya, dipanjangkan, diberkahkan umurnya, falyasil rahim. Maka sambungkanlah silaturahim. Silaturahim ke masjid-masjid, ya, ke rumah-rumah. Maka ya istilah jemaah tabligh ya, khuruj itu silaturahim ke rumah. Urang teu bisa gitu atau minimal ke masjid. Eta mah kelasna beda, ke urang mah moal bisa nya, khuruj ke urang mah moal bisa gitu nya. Kan walahnya aya bagianna urang mah atuh minimal setiap aya pengajian di masjid sing pinuh di masjid ulah ayeuna wungkul. Nah itu yang harus kita teladani ya. Nu terakhir mah nyaeta meningkatkan cinta kepada Rasulullah. Tah upami meningkatkan cinta kepada Rasulullah mah teu aya deui nu paling populer ya kecuali adalah sholawat. Seperti mana tadi sudah dicontohkan ku bangsa ya, di sholawat. Sholawat sing banyak. Tanda cinta kepada Rasul itu adalah bersholawat. Sehingga Rasul pernah bersabda, barang siapa di sampingnya ada orang menyebutkan nama Nabi Muhammad, sedang dia tidak mengucapkan sallallahu alaihi wasallam, maka dia termasuk orang yang celaka. Nauzubillah ini paling koret-koretna jalma teh jalma anu ngadangu nama Muhammad disebut teu ngawaskeun sallallahu alaihi wasallam. Maka di mana aya penceramah ataupun siapa saja mengucapkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun teu teh eta jelema pangkoret. Nah ini salah satu cinta kepada Nabi, kita harus gemar bersolawat. Kita harus lebih royal lagi dalam bersolawat, tanpa harus ada hitungan ya, tapi sebanyak-banyaknya. Lalu bagaimana caranya agar kita bisa bersolawat sebanyak-banyaknya tanpa hitungan? Kan solawatnya panjang-panjang, tong milih solawat nu panjang, pilih solawat anu pendek. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 15 menit dapat 1000 salawat. Sok
cobaan untuk percaya kurang lebih 15 menit maca sallallahu ala Muhammad dapat 1000 sholawat. Itu ke sholawat ya, sholawat paling pendek sallallahu ala Muhammad. Eta we bari gegero sallallahu ala Muhammad sallallahu ala bari nyetrika sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Bari nyandak mobil sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Upami Gus Lukman bari nyuguh sallallahu ala Muhammad sallallahu ala. Selawat terus ya. Asal teu meunang bari micin di WC. Ya, eta unggul. Selain itu boleh bersolawatlah sebanyak-banyaknya sebagai bukti tanda cinta kepada Nabi. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lalu pertanyaannya, kenapa sih kita tuh harus bersolawat kepada Nabi? Bukankah Nabi itu sudah pasti, sudah dijamin masuk surga? Bapak Ibu, sebenarnya sholawat itu bukan mendoakan supaya masuk surga, ya. Dan sholawat ini tidak diucapkan oleh kita saja, tapi justru Allah yang pertama mencontohkan baca sholawat kepada Nabi. Malaikat membaca sholawat kepada Nabi. Lalu yang terakhir Allah memerintahkan kepada kaum muslimin. Al-Ahzab ayat berapa? Ayat berapa Al-Ahzab? Innallaha ayat 56 ya. Mun bisi salah kayak tinggalin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan malaikatnya, yusalluna alaihi, menyampaikan sholawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu, sampaikanlah sholawat alaihi kepada Nabi, wasallimah, dan keselamatan. Nah tentu Bapak Ibu maknanya beda ya. Salawat dari Allah, salawat dari malaikat, salawat dari kita beda maknanya ya. Salawat dari Allah mengandung makna rahmat, salawat dari malaikat mengandung makna maghfirah, memintakan maghfirah. Salawat dari kita doa agar diberi rahmat. Terakhir Bapak Ibu sekalian, sebagai tanda bukti cinta kepada Nabi, kita harus bersolawat paling tidak ya. Ada 5 alasan mengapa kita harus bersolawat. Yang pertama ayatnya yang tadi, solawat adalah perintah Allah ya. Yang kedua, solawat adalah tanda bukti cinta kita kepada Nabi, sehingga dengan begitu kita akan lebih mudah untuk meneladani perilaku hidupnya, karena tidak diragukan lagi. Moal ragu deui, lamun jalma geus mencintai seseorang, maka eta jalma moal perhitungan. Contoh, ketika bapak ya ngefans banget ya kepada pemain bola Ronaldo misalkan, pasti bapak mau perhitungan beli kostum yang seperti Ronaldo, sepatuna, kaosna, bahkan rambutna, ya, bahkan gayana, karena cinta. Begitupun dengan Nabi. Kalau kita cinta kepada Nabi, lalu kemudian ada peringatan Maulid Nabi, maka teu dipenta ge bakal ngainfakeun rizkina. Naros ka panitia kurang naon, perjauhi naon, bisi kirang cai, bisi kirang leuteun, bisi kirang amplop, maka nyaros ka pribados. Ceuk saha eta? Ceuk jalma anu cinta ka Kangjeng Nabi. Moal perhitungan. Nu katilu, sholawat Bapak Ibu sadayana bakal ngajadikeun malaikat
malaikat ngadoakeun urang sadayana. Saur Kangjeng Nabi, saha jalma anu ngadoakeun ka jalmi lian, ka jalmi sejen, maka para malaikat bakal ngadoakeun ku doa anu sarupa. Jadi lamun urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi, Allahumma sholli ala Muhammad, ya Allah berilah rahmat keselamatan, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad, rahmat keselamatan serta keberkahan kepada Muhammad, maka malaikat pun sama bakal ngadoakeun ka urang ku doa anu seperti urang tadi maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Maka perbanyaklah sholawat. Terus anu kaopat, sholawat adalah akan menyebabkan, akan menjadikan kita selamat dari siksa Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi Bapak Ibu kitu cenah. Lamun orang banyak bersholawat, orang bakal diselamatkan dina siksa Allah. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahu wa anta fihim. Sekali-kali Allah tidak akan mengadab mereka ya Muhammad sedang engkau berada di tengah-tengah mereka. Jadi artinya ketika ada majlis sholawat, maka pada hakikatnya di situ adalah hadir Rasulullah SAW. Dengan kehadirannya maka tentu majlis itu akan dijaga, dirasa, diselamatkan oleh Allah. Dan yang terakhir, mengapa kita harus berselawat kepada Nabi? Karena sebagai tanda terima kasih kita, sebagai tanda syukur kita kepada beliau, kepada Muhammad Rasulullah SAW yang telah berjuang dengan penuh penderitaan dan kegigihan. Ya, ulah lalawara, ulah dianggap sepele. Kangjeng Nabi berjuang syiar Islam, menjunjung tinggikan, meninggikan kalimatullah, kalimat Allah itu dengan berdarah-darah. Tidak jarang Nabi ketika syiar itu harus mendapatkan cacian makian, harus mendapatkan lemparan batu dan lain sebagainya. Itu Rasulullah. Tapi itu semua tidak menyurutkan dakwah beliau untuk terus mengembangkan, untuk terus mensiarkan kalamullah, tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Urang kadang-kadang jadi ustaz ya aya anu ngecek saeutik ge pundung jadi ustazna. Teu ka masjid deui. Ya. Beda aya nu ngeritik kitu nya, aya nu ngeritik saeutik pundung teu ka masjid deui. Nah, karek dikritik, kamu mau dibaledog berenya. Karek dikritik, geus pun. Rasulullah mah dilempari batu, dilempari kotoran onta, diludahi, dihina, dicaci maki. Inilah suri tauladan, ya Rasulullah. Hendaknya kita untuk cepat pundungan, ya amin ya rabbal alamin. Karena pundungan itu sok gonongan, gonongan ya, entong pun dungan gitu. Bisi ke ujung-ujung balik dina leherna cenah nu teh gonongannya mencekolot mah budak kitu teh pundungan. Kakarek dikritik, komo mendihin, dihina ya. Jajauheun urang mah nya. Ya, makana pribados oge berat tidak disebut ustadznya. Budak karena mungkin masih belikan, masih pundungan, mungkin masih banyak dosa, ya, mungkin masih akhlakna naon amuradul kene, ya. Bapak teu apal satejeung ibu, Allah ma'apalan kana akhlak pribados. Seandainya bapak dan ibu tahu akhlak pribados, moal mungkin bisa dipanggil ka dieu, ya, moal mungkin. Karena aib pribados ditutupan ku Allah, bapak teh nanggap mulia we ka pribados ini, dipersilahkan untuk ceramah dan teu apal dosa pribados. Seandainya dibuka, ya, naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan urang sadayana dijaga dirasa Allah Subhanahu wa taala. Andai kata kita punya dosa karena memang kita manusia biasa, tapi ditutup rapat-rapat aib cacat urang sadayana. Hanya kita dan Allah Subhanahu wa taala yang tahu, dan kita bermohon berusaha kepada Allah agar cacat kita, aib kita
bisa diperbaiki dan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi yang terakhir ini adalah sebagai tanda syukur kepada Nabi. Ya, tanda cinta kepada Nabi yang telah berjuang dengan penuh penderitaan dan kegigihan untuk memperjuangkan agama Allah, tauhidullah, tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga sampai kepada kita semuanya. Hari ini kita mengadakan pengajian itu kan sebagai salah satu bentuk rasa cinta dan iman kepada Allah dan Rasulullah. Ya. Mudah-mudahan kita semua lebih royal, lebih gemar lagi bersolawat, cinta kepada solawat dan cinta kepada orang-orang yang gemar bersolawat. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, jam 10 kirang 5 menit. Rupina tausiah atanapi cariosan pribados dicekapkeun sakitu. Mudah-mudahan harapan pribados dan rupiah dibikin bete aya hikmah tur manfaatna, aya ilmu anu masuk, aya hikmah teh nyata sesuatu yang baik, sesuatu yang menyenangkan. Mudah-mudahan bisa menyenangkan Bapak Ibu untuk mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Hapunten tina suburiani kahilapan kahiranganana, mungkin seueur kahilapan sareng leresna, ya mungkin seueur lepatna daripada leresna, hapunten anu saagung-agungna. Mudah-mudahan maghfirah Allah, rahmat Allah lungsur ka urang sadayana. Akhirul kalam bila taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.